CRPF 71 Battalion o Shebuk Khlai tongnai Bir Kumar Debbarma bo 1984 BCO CRPF jawano bo joining rimani Shebuk Khlaimani tei bo Shebuk Khlaimani BC Briti Sangkha bo CRPF o naimathang khlai bo desh ni bagai hani bagai samong khlai tongmani sakthari kaham kwrung khlai no bo BC Briti Sangkha CRPF o Shebuk Khlaimani tei bini Shebuk paimani salo bini nukhungni borok rok bono kha kahambai lamsok laikha panda khlaika hohom dodom khlai bini takhuk bukhuk bini bihik song bini bwsarok jotono pal baksake phai khumala dalai takhuk Bir Kumar Debbarma no borom rewi bini CRPF ni paithakni Shebuk Khlaimani salno borok borom baino lamsogui naharlai ka takhuk Bir Kumar Debbarma no bo hamya chaya bai katewi amsuk desni bagai Shebuk Khlai phaika abo belaino kungchukjaknani kok obhai hinui no bo bahaino saikhanari kam tini mangflini bisingtui bo CRPF Shebuk Khlai bini Shebuk paimani paithakni salo lukurong bo kokchar khabo Khumulungni headquarter CRPF camp ni no bono lamsok laikha takhuk Bir Kumar Debbarma no bini nukhungni borok rok Auto service khaga je service mane ani 41 বছর চলি দঙ্গ 1984 ang borte tabu 2024 sangkha ta koine mano 41 বছর চলি ani je nung je sakri je Shebuk Khaimani kono abahai tabo je nongni je okuman polben abahai ro kono ungyan na tapso jora je 41 বছর Khaimani tab salo to kono problem to phaya মধ্যে মধ্যে আই কাশ্মীর গো তংফর গো কিসা লড়াই সরাই তো পুজিবা বর্তে কা তো মাক লাইউ না আর আগার উনি ফাইকা কোন মতলে আছে ক্যাজুয়ালিটি লিয়া ঠিকঠাক খানা আর বানি ডিউটাং কো পাই ফাইকা নক দ কোন প্রবলেম কই নাই যে তা পয়েন্ট তো প্রবলেম ইয়া খ আবা হাইকে ন তাপসু জরা খাই ফাইকা তাপসু জরা খাই ফাইকা বসতে দ থাঙ্গি খাইকে না স্টেট তো পরে সারা ভারত ন খা সারা বাইসে কোন মানে একটা জায়গা বাদ দিয়া মানে সব সারবার মানে পুরা ইন্ডিয়া ন খালিকা ইনকে নিনি সিনেমুকে পারা আন সিনেমুকে আন বুমুকে Bir Kumar Debbarma বিশ্রামজা এরিয়া ক্লাইও আনি এনে পারাকে প্রমোট নওয়ার তা সারা রক খলবুসুন খান সারা রক আনি বরিয়ক তংমাং নই তাই সালা করিতা বরিমাং মাং আবার খাকা কাই আবার কাইমেখা কাইবে খ্যা তেমা সাও অকরা আনি অকরা হঙ্গা তো Ordo hori kloso didi mun kai tongo agar to hori kloso ke sin jama shonka wa SBI yo kesiata akaran taba de koso ke taklen kai abo bo em kom sin chamari songa koso ke go sai khai tong dai company wa ba ko nakme ka gesu kai ja company wa khai tong ta nang ka 71 betan pulen simi da bor team 71 hangke ang tabo ko 2020 so pai 71 2020 ne August October ne 16 तारिख orang join khlaibe geta ke or pore an motamoti 4 বছর kaka potn ka tam tongmani ni ang SI sub inspector SI tongtan tongmani tau je nang thana nai mane ni ni dolong nang tam kok sare kalang ham an dolong to ang je bor ba ka hamken tongkha sakha geta bo ka hamken tongthang je ko sak je tongnai rok bor go ang hagano ka hamka sagri khainai bor go pension thana nungsang khaita Logi song je sakiri khatini nok logo kunu kebe wasum bosor khai phemani ada angkha kebe to khayasle je no buya kai thong sini ang to hasala to pa thai chung to mama ni an khani to gobang man khayo kebe no phai na upor wala kai to Agi kaja pai de bosa kini mana kaja sini sakini maka koi bosa to kai ko kaja khano sakini ga sakini po tar bosa khai che kaja ko no buya kaja ko je no buya kaja ko jimi ang thai chung ma to video thane ro to hang ko phai si si ro na nok
ni program apa ang cuma kuning kodra sa kuning busunan ni Noko kenang mamang sa kuin ba tong kapusa putay nai asap apa balik. lagi ani ya bekerja no mama pusika ya bahai besu program to payo semua kanya ni biji besar gerak kosto Ni bekerja todo tong kota mah. Tiba kia. Abon nang sajong mana kia apa kia. Tapi tunggu ani yang payung tunggu cuma ka ani yang berong ko suba Tahu je ni besai noko tangai tahu bahai ma tong kak. tabu kato gunai po sana no ruzuma sang tabu tajung ruzuma ka ta gunai ning ka ko ba tahu tu bela no hamza ka ta ada kalau sini tajung ko ba gunai po sana tajung ruzuma ni kira tahu ba gunai pi ka ko ba gunai kato bela ni ka ko ba